Sir no puila no khulumkha tei lamsogo tini je EM manmani bagwi, hinkhe EM manmani yagulo dopha hamkraini naharmung tam tongnai? Naidi, dopha hamkraini bagwi je chwng puilani simi samung khai tongo Bubagrani leadership ni bisingtwi. Tini swmai tangmani yagulo bo tini simi bo chwng taisa haino hai dopha hamkraini bagwi samung khai thanai. Karon ki tai bwskang salo teibo development bagwi chini Tiprasa dophani bagwi samung khai thanai. Tei kaisa kok, ang nije kaisa lukuni chongjak adong, lukuni bagwi samung khai tongo, ebong tini swmai tangmani yagulo bo bwskang salo bo lukuni bagwi samung khai thanai, lukuni hamkraini bagwi samung khai thanai. Hinkhe sir no next question swngna muchungo je, Bujok Nogor, Wakhi Nogor ni 14 nong wngwi je MDC tongmani puila, hinkhe a area o tamo tamo development khaikha tabuk swk jora twi? Naidi, chini TTADC hapang to kaisa limited fund mano norok sio. Je limited fund ni bisingtwi tabuk swk jora je development khaijaknai BC level o hindi, tei chini je block o hindi, jesak mansak chwng tabuk jora onek kisu samung khaikha, norok media ni wngwi norok representative rohormano chwng tom tom khaikha. Lama rok chikon chikon je lama khaimani rok, soling lama rok, bibhinno repairing pukhiri rok kwbangma mane omo sabaiya. Chwng ADC hapang je limited fund mamani, o limited fund bai no chwng jesak chuksak lukuni development bagwi samung khai tongo ebong bwskang salo bo chwng khai thanai. Hwnkhe sal kisisa swkang YTF tei TISF milowi je panda songchajakmani, a panda tangwi songchajak kha kisa sai de khwnarwmani. O, omo wngkha chwng bwskangni chobani bagwi. Chini je a dinono chwng YTF tei TSF achukmani yagulo sara Tripura ni chini je YTF ni leaders adong tei district ni block ni tei TISF ni joto adong rok bai chwng achukha. A dino chwng je bwskango chini bibhinno issues je burning issue choli tongmani Tripura o, omoni bagwi no discussion cholikha. Tei je phainai salrogo kaisa kotor movement chwng khainai, yo swkango je dino YTF ni meeting o, a dino chwng tei senior leaders rok bai taisa a salono meeting khaikha. Hwnkhe norok nukha na kaisa press meet, chini LOP, leader of opposition, chini borom gwnang sir Animesh bo media ni twi saklaikha. Chwng bwskangni salo chwng kaisa kotor choba khaina thang tongo. Omono Bubagra o 2-3 din bising sokpainai Agartala o. Omo pore chwng taisa meeting achugwi chwng decision nanai o kotor movement tomungno. Norok khwnai manai o kotor movement kaisa. Hwnkhe sir, paithak question. Chwng salsa salnwi romwi social media rogo nugwi tongo. South o hwnkhe tangwi EM khoroksa phano chongjakya hwnwi. Hwnkhe abono twi tamo sana muchungnai? Naidi, amtwi hwnwi kunu kok kwrwi. Chini Bubagra leadership ni bisingo TTADC hapang choli tongo. Je lukuni bagwi hamkraini samung khaijagwi tongo. Amtwi hwnwi omo question arise wngya. Omo je jaga nangmani ba Bubagrani je chongjak ba Bubagrani netritwe o ADC hapango choli tongo, joto CM, EM ni leadership ni bisingtwi hwnkhe o question je kamani, omo kunu question wngya, karon ki chini o jaga chwng hai khe nai riya, mane Bubagrani decision no omo hai se, omo birodhi dol rok chwng question khai tongo. Hwnkhe sir no hambai. Omo naidi puila to swearing in ceremony, oath taking, o tini oath taking wngkha, hwnkhe salsa salnwini bisingo no o department tamo tamo mano omo saklai rijaknai media ni bising. Mane tabuk sajra post bakjakya kho da? Department bakjakya kho. Hambai.